تنزل شوية بقصة. And the rules of war that you talked about last week being so important. Good talking to you. Thank you, Thanks, sir. everybody. Thanks, guys. ايش مالك يا شباب؟ احنا محكوم علينا بالاعدام، قيد التنفيذ مع اسرائيل، احنا ذنبنا.